kizoba igihugu giteye imbere dukeneye yuko kizoba igihugu cyiza igihugu maze dusigara turabira mu bicu mu mwaka w'ibihumbi 2060 ati amahoro ikibondo cy'uburundi ati amahoro icyo kibondo cy'uburundi cyo kudana sunzuri inyuma neza kibondo mara ngaho bigo rwambara gutabaruka abahungu bwana rero mwanya ni utubere mutonya handi ho twari kuba turagatinya inzambe y'amasezeye igira amahoro ndabumva kana base bantu ngo zabutanyere ndabasabe mubampera amashi menshi yari imigwi ishika 5 hariho n'uwaje uva ikiremba ariko ntacyo ku mwanya ubaye muto gusa kazima cya jambo yavuga namwe mwabayemo nuko rero reka ndabasabe aho muri gutanyerera dukomere amashi menshi